Dalang matur pican Ratu. Pundut titiang. Inggih. Ratu Hyang Betara Kala, yén wantah kadi asapunika pasuécané Ratu ring déwék titiang, jagi pundut tunas titiang, Ratu. Raris nglukat Hyang Kumari. Tur maning sagraha raris minakadi dané Ki Dalang ngamargiang panglukatan majeng Ida Hyang Kumara. Puput dalang nglukat. Né mangkin sampun puput pulah palih parikrama dané Ki Dalang nglukat. Ida Hyang Kumara. Mawali dados Hyang Siwa. Déwa Ratu Agung dadi risa puput Ki Dalang nglukat Ida Hyang Kumara. Dados mawali dané Ki Dalang, dados Ida Hyang Betara Siwa. Ngawit punika Hyang Kali. Atur uningayang titiang raris ngawit duké punika minakadi Ida Hyang Kala. Hyang Kumara. Nénten malih duka brangti. Dahating mawisesa mautama wiakti daging panglukatan sapuligéré punika. Mawasana ten ja malih bramantia Ida Hyang Kala. Sapunika gita sapuliger cerita. Inggih. Ida dané sané luihing pikayun kadi asapunika. Prasida antuk titiang midartayang daging cerita sapunika. Mogi arsa sareng sami. Ageng wiakti pangaptin manah titiang ri sajeroning titiang midartayang caritane puniki, mangda prasida ledang para pamiarsa miarsayang. Ngambil suksman cerita Bilih-bilih raris prasida Ida dane sinamian ngambil suksman caritane sane sampun pidartayang titiang. Anggen suluh kahuripan. Moga rewastu taler prasida anggen satsat waluya sesuluh ri sajeroning nabdab kauripane. Kirang langkung sinampuri. Sakemawon rehning kawimudan titiange, kabelogan titiange majanten tan prasida paripurna antuk titiang midartayang caritane puniki. Banget titiang nglungsur geng rena sinampura. Atur ping untat. Sineb antuk parama santi. Riantukan sampun sida risatsat rauh katanggu antuk titiang nyaritayang carita sapulegere puniki, yadiastun ten sida paripurna ngiring puputang rauh iriki, wusanane ngatur ngiring nguncarang parama santi.